Hello guys, hanya halam sogo ani YouTube channel lo gobang madin ang norok bai malaya balogi tongkha blog ro khaisa yang tongkha ani mobile lo recharge treni bangang recharge daya tongkha ngete busy nge ang recharge dalia nge miaw nang recharge dai ha ka ngiti ni kang rok bai malanya hanya hayang phaiuka nge ang taklai ni sadok nai mane tam kai kha ang rok no phunu kai tabuk nok nai tong di soya sa obo nge sosa amu phangsi kon di asiku hi ang kai ja goro yang obo sosa na mo bo hi nto omo nge sa kumura iko kumura sikon ngai tei ka sadi yang phunu kan tabuk Omo kai chak mala kotor yang chakyo. Monte he kotor kha. Tui lulu ang to sari go. Man bangge. Ko mo so te he tor kha bonia phangbo. To ka kotor. Mo kha sakumra. Ro te omo he gangla ka ya bini satai ba sa he upula bu ko busli khlaye. Ta yang go tongu iko sakumuran chakmura te iko ro basak mura tongu absi phangsa miaw tilu sirika hai pan motang thija ka saibelia omka thai thaka go binta stong te I ko ro bata ka sakumura bu phang iko angrok no mogodam bo phunuk nai norok nai tong di tu ang sabuk mogodam kai mani nanya thang tongo ta wati phanya nai tong ma khai seja mogodam khachi kon chi ko a chai phai drop mogodam kha ang khasung ya ma bai kai lai u chung I ko mogodam oro kutha ko ma kaijak to ngene iko tai iko ro tei obo mo kang kai mi mo kadara kai mani mo sublati iko mo sublati besa tei tei ke ang mang lulu ha pani ngai ko mo ke thabusu o ka ma kai men thabusu kai tei yang otongu khakulu ang kai mani ko khakulu tei mo bo khakulu no mo bo pongki ri khang mo yang o jaga moi machine kai nya ni hini tongu yang ani khumro kai jak tongu chiku khate si sol jak khoro kha omong gang ro moi machine kai nyai solei ka hamge yang ani khumang kai mani sotro bongoli hangyaku tai yang ang phunu kan du ta khayang na ro yang digi butongu ang kai mani no obo khai ko khaklu mo ang sepono kanya bonang ge do ang sudo omo beras mi khai kata abse omo khai bini sathe ne busa sa ke gobang ma seman ko khaklu ro butong omo ka kai man Kaya ngo obo hi khundru pui ko sigon ka phai tongu iko khada khundru pui abe hai tongu banta botongu iko banta khai sigon dia tai iko ka ta ka sai ni iko khundru pui
지금 이거 뭐 갖고로 넣어 어머 또 마까시리 까시 이거 너스동 타까 어머 가 서사 빠른 더럼 봐 어방 까이만이 너무 까지